Aku buat tutorial cara membuat lem. Jadi cuma dua bahannya, cuma lem glue sama gom. Modalnya 9.000 ya. Ini udah ada mangkoknya. Kita lokal keluarkan ini ya. Kamu sendiri. Ayo. Coba lem glue ya. Kita tahu sama Dede ya. Go. Ini adalah gazi dituangin semua ya. Nah udah segini dulu. Tapi aduk sampai menggumpal. Kalau kurang tambahin lagi. Itu belum. Lagi. Salah. Udah jadi itu. Aduh, satisfying. Amat. Aduh, ini kameranya. Tuh ini bagus ya guys, sebenarnya tuh. Aku bakal. Sangat bagus sekali. Guys, mari kita mulai. Selamat mencoba. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.